thang jong tom mama jing, kalung jong hang mama jing, kaloi kapai jong kei lunghan banga lunghang, kei thangtom banga thangtom ahi gam tan. Ipi chu kisei tahen lang hile, decision thil kit ilah pau hi, imoh lah gangchal chal ji jiu va hi, thil hi ahoilou lam thil, asalai iso khah khah jing jiu ahin, ipi hile nute ho panlahna hi jana sangpen ipeuvin ahi. Tu dinmun hin, Saibol a um nute ho apanlah dan ho hi, pachat aum mama jing uvin, nungah ho jong pachat um mama jingin, janlhah in jong amun mun a, sopi u le nao, mun chom chom a konin jong, Saikul lam hihen lang, ahilou, hilai lai jong dal thei thei nin ahin dal lut uvin, nahin dal lut uvin ahile kipa um mama jingin ahi. Hiche ho hi, hiche ho tabang hi ahi e, nampin kingaicha chu. Ithoh le thoh khom ding, ineh le neh khom, genthei le genthei khom ding kiti hi, hiche pachat aum mama jingin tuchung ipanlah dan ho hi, chutah jongle tua nagina u vang mun lum ahipon, nute ho gina hi mun chom ho a kona najah diu va chu, mol chung ahin, Saibol chu mol chung ahin, hitia mol hung boh, hilai chung toh, anoi lang diu chu dam lang chu, phaimol sah lang chu dam, hitia kaleng lha ahin, post 1 a pat anoi lang sese chu. Hiti chu ahin. Hahsa mama jing u, genthei athoh jing u ahin, jan nikhon jong WhatsApp ho dung, ahilou thil ho dunga imu diu chu ahin, jan pon jong sil ding, lumcha jong, phatecha jong nei jou lou uva, chutah jongle atou khovah loi jong um intin, amun chetna, amaho koma kaum lou ahi jeh chun. Hiche chan vang hinla lim ho, ahilou video ho, ahilou amaho kona kakijah to uva kon chun, akah in mei a-oi in, akah in ahita chu kijam thei thei dan a, hita chu genthei hahsatna athoh ahin. Kagel uva hile, kathang u tom mama jingin, kalai u na mama jingin. Nu nao chapang lungmon ding akidei lai tah a, ipi boldoh kho uva, ipi sei kha jiu hitam. Nu nao chapang ikiphinsah uva hile, jangkei a kiphinsah ding ahin, nu nao chapang gentheina hi mohseh hisah lou ding, athon hisah lou ding, aphalanga thil khat chu sodohsah ngai jin ahi. Hijeh a chu, tuni nikho a, jan nikhon jong kahin bol in, kahin bol lona jong chu tuni nikho a hi, jan nikho a nute ni thum, tuni puma hi kahet khel lou le ni li hita tan, ilunggel jong hi chavei dehduh jing tan, hitia hi pan alah khom soso uva nute ho hin, an le tui jong nomtah in ana thei tapouve. Chutah jongle amin pia kathang tomna tah khat hin sei inge kating. GPay a kona donation thil hung kibol in, tu chunga hi nasopi, na u, na nao khat nakimutopi a, nangailut tah khat nakimutopi a, hi o cha ana don in tia 100 200 napeh bang khun, tu chunga inu ipa, sorry, inu te ho, chutah jongle nungah te ho ding hin 100, 200, 1000, 2000 tin sepkhom ute tia hung kisei ahin, akah khenkhat in ahilou lou lampang in thu nasei uvin. Mi gotna nasei uvin. Nampi a dinga tua nalungthim set uva, lungthim set nagel uva, apha ding nagel uva, tuhin sei hih tau. Mi nangai natoh jou lou diu la katoh jou poi direct in tiuvin nang hitau. Ipi dinga janlhah a in message loi umin hinla kakinahpi pon, thipbeh a ka reply lou nahi uvin. Ka number kapeh ho chu non message nin thot uvin tia ahipon, sum angaicha, apoimo um ahile, nakithopi nom ahile, panpina nanei nom ahile, hiche number a chun hin thot uvin tia hin kipe ahin, chutah jongle amin pe in amasa, adang jong chu min koi kit tau tin, kipa um mama jingin sopi u le nao te ho, pan la nom mi atam mama jingin, amasa chunga, amasa a number video, previous video a kakoi pen, jani a nu tia dinga kibol pen a chun, number khat kipe pen chu, limit akiti jeh phatna chu keima tah in, keima tah number chu kahin koi a, keima na kona jong hi tuchan hin 20,000, janlhah chu 19,400 ahung lut in, tujingkal a chu, tujingkal a hung lut be chu 500, 600, 700, tujingkal a hung lut hi 800 ho hung lut be kit in, chutile 20,000 hung val hung hitan, hiche kabol lona, keima kaphatchomna ding jong cheng khat cha um poi, cheng khat cha jong ne pung kati, nampi sum chu ne mama pung kati. Hiche hi jing, sorry, injo lang teng ahile lamkai toh kijah to ding. Tua amopo jong hi tu dinmun a Saibol a hi nute ho toh akinoto jing lai u. Aboi, tear gas ho kikap jeh a, ahilouva thil chom chom hi ahi, kiboi uva lamkai ho jong aboi lai tah u ahin. Hiche dinmun a um lai tah ahi jeh a chu, ijakai ho jouse jong hi ahina banga kathotdoh naipon, dam le tuni lha a lang ho, hung on kom uva le kihouping kating kathotdoh ding ahin. Kipa mama jenge, isopiu khat in jong 10,000 ahin tuh in, chutah jongle hilai a YouTube a kona ahin ngaidoh a kona ahin thot ho chu khat in 10,000 atuh in, 1,000 tuh loi, 500 tuh loi, 200 tuh loi, 300 tuh loi, 100 tuh loi. Hiti chu ahi e, ipanlah khomna diu chu. Imacha se khatcha umlou ahin, nunao chapang te hon gilkel dangchah athoh khu nang navet ngam u hinam? Hiche ho ding vang chu kalainat mong mong ahi jenge. Thengtah sei dinga, mihem lungput, pasal lungput a chu pasal le pasal kiding te ding ahi jing ti lungput kinei ahin. Hinlah hiche ho chu, iti sei ding ham, thil hi mo sei sei thei ahilou jeh hin, kiha kaha sei nom pon, amin pi in, GPay hung kithot ho chu kasei bangin thil jat chom chom igel uvin, nute agenthei ho, nute hon tua aboi, akisukha ho jong aumin, chutah jongle amaho gilkel dangchah ahilouva ahile, aumna mun u jong khu twi hahna mun ahi e. Chutah jongle hiche hi phaten ngai uvin lang, mi hi tu dinmun hin hung tam hen lang la kadei in, location dinmun hi sei inge kating. Saibol khu tu dinmun a ichan khah uva ahile ana ve uvin. Igam u lentah ibui diu ahi e. Tua kihotouna jong, Tichin Phaimol jong bui ding, chutah jongle Chingdai area jong bui ding. A lampi ahin. Hijeh a hi, muntin gamtin a um nu sopi u le nao te hon, apan a ipan ilah ngai uvin, ahung theilou in sum le pai ipan a, ipan angai jin ahi. Hapan a ipan diu angai jin, chuti hi jeh a chu, hi pan ha lai lah diu, hiche lai hi ahung bui a, ahi ahile eiho gam a dinga, gam le go venna chu ichan ham khat na jong gentheina hahsatna hung kitoh ding ahin. Hijeh a chu thil ijakai hung kibol ji ho hi, panpina hung kithum ho hi, panpina thum in nei gel hih uvin lang, na sopi, na u, na nao, na nu, na pa lungmong a aumna ding, i nu i pa ho lungmong a umna ding, chutah jongle tu dinmun a genthei thoh a um, sopi, u le nao, nunao chapang ti di tan tin nute nungah ho pan la ho dinga khu tui them chohna ding ho a, ahilou neh thei, thei tui ho chohna them dinga hung kithot ahi, hung kithum ahin, tu dinmun a lo, number khat pa jong chun phetpi a hung lut in, tu dinmun hin lakh khat lut jongle mi ahung kitol kho tama tam ahi e. Jan lha jong mi tampi tam tong mi hung kitol tol be be jing nalai ahin. Hijeh a chu koima chan thil ijakai hi mo gel khel khel ji hih uvin lang, thil hi hetthem angai jin. Min thil abol a hile tosut dingin kigong le ji hih uvin. Thil kibol a hile min aphalama thil abol ahi. Thu le la la ihet nom u, ahin vala min kithopina ham, ahilouva, chi 100 200 in mei nei panpi uvo tila, ikam u akhen khat in 100 i tu sum tu sanga isei doh tam jo ji kit nalai set. Hichi, chuti ahi jeh a chu tu dinmun a jong hi, adal thei chan in dal ding ahi. Chutah jongle kipa um mama jengin, i kithokhomna ho hi igel a hile kipa jong aumin, igel a lhaset jong aumin, igenthei thohna ho jong hi ibailo diu ham, nute ho jouse, nungah ho jouse, kajanau sangpen kahin pe uvin, nangho jal a nikho khat le gam le go hi ihuhdoh diu, gam le go ho hi nangho jal a ilungtup u jong imolso diu ahin. Keiho gamgi ngah ho bou jeh a, gam le go huhdoh ding ahipon, nute nungah ho, nangho panlahna jal a gam le go ngah diu ahi e. Tu chunga kona, thil khat suggestion kabol nom kit chu, nurse ho na um uva hile, koi tabang nurse um ma hijongle, tu dinmun a Kangpokpi lhang, Saikul lhang a na um uva, nurse na um uva hile, neo khat, nahung kiloikhom ham, ahilou le phat a emergency a tu dinmun a tuni nikho hung kisukha am phat in. Lou le pai lam jong lhahsamna neo khat aum in. Ajeh chu hi langlhang, keiho lhang lang hi ti di hitan tin, lhasam mama kahiuvin, mi banga nei jou jong katam pouvin, thingtah sei dinga chu gal le tol a in le lou kihal tam phat a hi, mi jouse genthei gam hahsa gam hitan, aum Suntui Somjang lhang ho jong, ipi ti sei ding ham, mi hahsa gam ta, avel vel a min thil atu jing, chutah jongle, boina hahsatna hi um um jing, thal hi ging ging jing, dinmun a um jeh a chu, hahsatna boina hi tampi kitoh ahitan. Hijeh chun adang hipoi. Sum le pai a na panpi thei ten pan utin, hi, mi khenkhat chu hahsat jeh a sum le pai nei jou lou jong um intin, pan la nom mama hijongle so chu, akihethem mama jengin, ipi hile ha pan in pang jing u hite, tia kahin sei ahin. Tu dinmun a, Saibol dinmun vang hi, kichihna chat khat vang chu aum thei naipon. Ipi hile, tuni nikho hin atao thei thei tao uvin lang. Amun a umlou hon. Golnop di ho hi, phat khat le golnop hung kimang tho din tin. Aboi le aboi dungjui a thil ijakai kimanchah dan hi ithip u ngai jin. Aboi le aboi dungjui a kimanchah ding a, thu phat le phat dungjui a kimanchah ding ti khat hi aumin. Hiche ho joh hi akah le hethem ji pouvin ahi. Nunau chapang ho vang, nute nungah ho vang lungset um mama jeng uvin. Tu dinmun a genthei hahsatna athoh u ahin. Koitobang a penom jing lai aum a hijongle, tu dinmun chan a hi akihong nalai jin phat hi. Keima in direct a kahin khah thei pon, ajeh chu number khat kapeh pen khu, chulanga lamkai ho khat number ahin, isopi pau Janggin, ama number ahin lamkai ho khat a, kin direct a kakha kha ahile ama number pa chu boi ding ahin, Lalam Mate, tua Lalam Mate ti thot diham. Kei previous video chu vele chun, nuten panpina ngaicha tauve tia anoi pen a, Jio number 936613350 a kichai pen a khun lai khun a hin thot thei ahi e. 350 a kichai pen a khun. Video masapa chu vele chun um ding ahi sopi. Bro, give me your number. Bro, I can give you, but right now I can't give you. You can watch my previous video. You can get it from there. You can get it from there. It ends with three digit number 350. Why, bro? I just told you. What's my previous video? And phone number was written on the thumbnail. It ends with three digits, 350. I am Meitei. If you are Meitei, no need to contact me. Wow, where are you from? I'm from Kukiland. Ipi hile tu dinmun a hi, nute ho hi pan ha la la jing lai u ahin. Tao thei in tao u tiuvin, i bol thei thei uvin, i bol thei thei uvin, bol u hitiuvin. Ipi ti ji ham o ka le. Sir, na dam dam u nam? Nge, Pathen jal keiho ka dam uve. Nute ho vang genthei hahsatna thoh ho hi. Keiho khom in ahile puhna um mama jingin. Iba kilo diam tuni khoa i genthei nau khonung teng le i nopsahna diu ahin. Sir, adang ho la, lai ka kom langa ho um uvin, lang side um uvin, anoi langa um uvin. Mun te hitai, um thei thei na kium e. You know speak Hindi. I don't know Hindi. I can't speak well. I know little, but I can't speak well in Hindi. Hey, pap kilo dia mahapan pang ui tivin tu dinmun a, WhatsApp ho tung chu ivet na hile Motbung, Sapermeina, Kanggui dung ho a jong, ipi ti sei ding ham tui hen lang, neh thei hen lang ipi ipi hijongle, ipi ti sei ding ham, akiphal phal in, pi ding chun ahung kibol in. Hilai tua Saibol mun khu hi, tui hahna mun ahin, thengtah sei dinga chu. Dukan ho jong umna vah jong umlou, nute ho jong hi agilkel deu hitauvin, hahsatna gentheina athoh, chutah jongle janlhah ho, noptah a jan chol lou talou u ahile. Lal mama deu hitan hijeh chun, ibolpeh thei sunsun u, bolpeh thei thei in bolpeh u hite tia, kahin tep ahi e. Ipi iba kilo ding ham, phat khat le Pathen jal a, tun khoi genthei no phat khat le. Gal jona ichan diu ahi e. Atao thei loi tao u hitivin, jing nikho, tuni 31st hi, igel a hile kipa nikho, golnop ahitan. Nomtah a man thei ding ahin, hinlah, amang thei thei in mang u hitin ahinlah, min pia kataona numpi khat chu, taokhomna a nute ho hin geldoh teitei uvin lang. Nampi gal ahin, nampi khat agenthei ahile, ikitosot diu ahin. Eiho hi, mun khat na alam loi, mun khat na akham loi, mun khat na akina loi, mun khat na akithat loi, mun khat na galkap loi, mun khat na akiseise loi, mun khat na midem loi, mun khat na lamkai seise loi, adem loi. Nam khat hi dinga ikikimsel u ahin. Hinla, hiche ho jouse chu, ijakai ho jouse ikhet them to diu ahin, khet them to na dinga chun, phatecha a, thusei lasah ho ikilah to peh uva ahile, kihet themna hung um ding ahi e. Tu dinmun a hi genthei hahsatna nute hon athoh u ahin. Sun hi adan aum ji nan, jan hi ahi e. Gam a um hon jong jan hi duty pet hi imasang ahilou husen gin kingai a, hitia chu hinkho kimang ahin. Iba kilo ding ham. O, sopi kineppi le monpi nahi uve, taona in kahin kop jing uve. Kipa me, hiche chu apoimo pipen ahin taona hi. Ijat na kisei vanga, taona jal a kipang hamham ahin. Pathen phattheiboh jal a tunin khoi gam u jong hi, kingah jing thei ahi e. Seigoulen Haokip. Jana, salute. Saibol kasei banga hi ahung boi kha ahile, igamsung u dinmun hi, ichan ham khat a kimanchahna kisinsah dan hung hah ding ahi e, hilam dinmun a dinga hi. Gal lai hi jeh ahi, ibol thei sun u ibol diu ahin. Iba kilo diu. Tui hen lang, sum le pai hen lang, ipi hijongle kithopi thei theina chun kithopi u hitin, ihon 100 200 alou thil in se ho jouse u chu, nute, nungah ho, duty ho, bol ho dinga hung jangkhai ding, i thanopna jong hung um ding, ijat ham, ichan ham khat a hung nom chom mama ding ahi e. Hijeh chun hapan jing u hitiuvin, kithokhom jing u hitiuvin. Thil khat hung kisei ahile, iti dan a sum na kithot thot jing ho chu la iti jiuvin. Thil chi dan hi ihet them lou jeh u ahin. Thukhol tahtah jong um uvin, thukhol tahtah jong um uvin. Numei sanga pasal ho thukhol tahtah jong um kit in. Asung lang peh a mihem a sei dinga lai achalpang a vet le, a oi sung lang gei a ipi pi um a, ipi pi um am ti khol chan gei a mi aum in, chi hi ngai uvin. Direct a sei ding anom pon, hinla themkhat in ana mat tuh na diu in sei nge. Sum le pai kidong ho, lamkai ho mo, imo mo hi uvin. Hichi khat jong um e. Anegu um jongle, nam lamkai, sum negu kiti chu ham le vang chang lou ding ahi. Hichi hi, hi lamkai ho het them na diu hin sei ka ding. Himna thal ho gel uvin. Nangho in crore 1 thot jong leu chun, sum le pai hung thot jong leu chun, himna thal man ngaito uvin. Man tam momo. Meichang meilou jong gel uvin. Man tam ahi. Koima cha oimo to pou, ki oimo to pou te. Ajo phat le me ho akah kum le chohna. Chutah jongle neh le chah ho. Lamkai ho hi gel uvin lungset um a um uve. Alhoh jong asen diu, mipi a kona jong, ipi ti sei ding ham, mipi a kona jong pressure um um jing ding, mipi a kona kitosotna sanga atosun tam kit ding, ahin. I kimanchah nou. Hiche ho tua, ga sei dinga MCOT ho, hiche ahung ho bou hi. 500, 600, 1000 man ho bou hi poi. 2000, 3000 lang man ahin. Ahoi diu i dei kit na chu sanga chu hoi kit ding. Hichu chu lamkai hon ahui kit u ahin. Athu um dan a sei ding a chu. Hichu mi tampi ho thil hung kimanchah lele a, ahi teng le khat le ahin. Chutah jongle a sei ding a, tua ka pu torch light hi. Hichu jong 100 man bou hi e. Hinla mi tampi ahung khom, ahin choh kit ding diu la. Thil man tampi pi hung soh kit jing. Hijeh a hi sum chena ho jong hi mo khol khol, khol jong lou chun kan pon tin mo khol khol pou tin. Ipi a chi ham neo khat jong hi i lunggel a jong thil hi khut ji angai in, meithal hin hijat man in, ahi chu chi jong hi ahile, lha khat in crore 1 ho kidong doh jongle, o, kan doh lou ding pi ho, ti khat beh jong hi akah le i gel doh ji lou ham. Hitia i kitho khom u hi, i kioimo toto uva le machalna um lou ding ahi e. Comment ho in sim inge katin. Entertainment Network. Hello, where are you from? I'm from Kuki land. I'm from Kuki land, ex Manipur, and we are no longer in Manipur. Lenloi, na lim u na mel lungset lainat a um ji e, Kuki chate ho dingin Pathen tailou bel ding a um poi, Pathen in imalam jouse eipui jing tau hen. Gam le go dinga hapan a i pan diu ahi jing e. La i bon chu i mel u i kivet, i bon chu keu i kivet toto uva lungset jong i um uve. I bailou diu ham khatvei le. I nopsah thotho Momoi Lunkhel pachatna um uve, hung hapan uvin. Lungtup Kuki len mu kasen. Pathen jal a, i mu diu, i lungtup mu chu i molsona diuvin. Kithu ngai u te, kisei ngai u tin, lamkai tosot u tivin, eiho jong khat le khat kisei ngai to piu tin. Chutah jong le kasei nom piu tin, lampi a kham deh doh a um ho kingai uvin lang. Hiche ho hi ngah thei teng uva, i nampiu hi i ngailut uva, i neh ho sanga nampi ngailut teng uva, i nampiu hung khangtou ding ahi e. Ipi condition um hitam Saibal, tun nute ho akino jing lai tau ahin. Condition ho hi kaha sei behseh nom poi. Sopi Seigoulen Haokip. Ajeh chu i sei tu um uva ahile. Thil ijakai hi, thil khat, Centre Force mi neutral ahin, khat lang asei tu um uva ahile, khat lang hi ding hitia pressure hat tu le le thei ahi jeh hin, thil hi, kaha sei be nom poi, hichea kona dam le ahung ijakai hung kichih lang teng le phatecha i sei diu ahi e. Kipa me. LN Singson. Pathen in aumpi jing u hen lang hatna le galjona nape tauhen, ti hi kataona ahi. Inge Pathen in nam mipite ho jouse in luma um hen lang hoilai umpi jing tauhen. Chutah jongle galjona pe tauhen. Pathen jal a galjona ichan diu hi hapan jing uvite, chemtat pu saibul lang ichan gei hita. Tu dinmun a injo chan gei a chu nute ho toh Centre Force ho akinoto uvin, chutah jongle tear gas ho ahin kap uvin, neo akitong kha jong aumin. Hichun taona ahin gel u hitiuve. Are you Gorkha? Bro, I'm not Gorkha, I'm Kuki. Meilhei chu kathei dan e. Kathong CSA Haokip kathang atom lheh. Thangtom vang um mama jing e, kajah doh doh uva chu. Sei ding bei hi jing e, kitim lol dan dan chu. Eiho jong thina thei, amaho jong thina thei hi. Kitim lol mate tah chun ho pan lah dan chu kipapi um um. Kipapi um um, kakithang atpi mama jing in, mipin jong kithang atpi diu hin. Ahung kaldoh nau, mol chunga kaltou uva, akidinte piu ahin. Sepai ho jong mol chung langa, mol noi langa pan ahung kaltou uva, hita chu kidinte to piu uva. Asai sai to gel a, post alai a um a, sai sai to gel a, hita kitoi kidinte u ahin. Pachat um mama jing uve. Sese Inpi hon gihna abol diu chu army ho chu. Heta poi hichan chan vang chu sei, ipi ti condition a um hitam. Wahengbam Rajkumar Singh, kei jong kajao nom tama kathang tom val. Namin chu la, ana le. Jao ta, jao ta, jao ta. Tua hi phat chomcha ti ding tan tin phat on kanei kah ahin, jo teng le la phat on kanei kit talou ding. Jo teng le nilhah lang ho le kahin bol thei le vang kahepoi. Chemtat Pu Vaiphei, kipa me Sir Chung, Pathen in nahung panpi jing u hen. Nge Pathen in nampiu panpi jing, jom jing hen. Kasei khat nom khat aum kit in, chomkhat, comment section kahin sim masang kit in. Eiho hi ken kasei ji bangin, kei kaching e, kathem e kati pon, amol pen kahin, alhinglel pen kahin, amin pia kasei nompi pen chu, social media dunga thu le la so hi neokhat them hiu jep jep leu hen. I lamkai ho dinga thusei la sah nom intin, chutah jongle tu chunga hung kiboipi ho jong hi hung nom hiu jep intin, thu hetuh louva thil hi i post jiuvin, khat le khat hitia hi i kisei topi ji teng uva ahile, thil hin phatna lam sanga setna lam ahin no ji ahin. Hijeh chun thusoh le soh nahet chet louvin thu mo soso hih in lang forward bol hih in tia chu avel a gamgi ngah khat ahi jeh a chu kahin phon ahin. Nasotuh mo uva ahile keiho jong kagenthei u, nasotuh mo uva ahile boncha keiho igenthei u ahin. Thil ijakai hi tulai khang hi social media khang ahitan. Chutah jongle, video khat ahoi khat namu uva hijongle English lampanga themjil lam hon, themjilna mun a um jongleu chun napanlahna thei u chu video a kona chu English subtitle phatea nabol a, ahilouva English a nangman thusoh banga nabol sim a, vannoi het dinga jong nabol thei u ahin, ipanna thei cheh u ipan ding, eiho hin ipi tiu ham. Lamkai in pan alah le la, i oimo uvin, thil asoh khel le la, i oimo uvin. Aching athem hon la, pan ila thei kit pouvin. Kaching e kathem e ti hon la, thipbeh na nakium kit, mi nan advice u le la, khabet bet kit. Lungdon don jong i um uvin. Hinlah hiche jouse chu kasei nom pon, amin pi in. Thusoh le soh forward dan ching thei u hite. Lalmohan, God bless you. Lalmohan, God bless you too. Lhungun Sang, Kuki khong sasar pa sepai ho jong chu kap thei hilou ham, chu chu mo sei sei lou ding ahi e. Thil ijakai hi, phatecha vettuh ji angai ji hin sasang. Nute kisukha. Nute kisukha ho vet jou a um hi e. Sei ding bei hi jing, ka laina mong mong, ka thangtom mong mong. Kal kau kipeh le ka lung ja jing hi. Wahengbam Rajkumar Singh, Khongsai tah chanu kahi. Jong isan ho khat a kana man kha ahi. Kholou pe chu, kholou pe chu. Khongsai tah chu nu kahi e. Nge, nahung pan thei ahi e. Pan ha le nahung lan lang. Pan hung la e. Ka kong na dan dan chu. Chamtat pu sir, neh le chah ho itobang a nakibol u nam? Neh le chah ho hi civil mi eihonpeh uva umin, hiche chun eihonpeh uva, kaneh jiu ahin. Aminpina dang dang khat le Saibol langa nute ho ding hin taona ha kom u hitiuve. Okay. Lilin. Sum hung, sum man hung kikap be jong umin tuchan gei hin kipa mama jing e. Lhungun Sang Kuki kipa mi sir, nalunggel them e. Namapui jing u hen, jong jing u hen. Hinge Pathen in eimapui jing u hen. Pascal Ekka, hello brother, hello brother. Hello brother too. Navin Pakistani. Okay, are you Pakistani? Are you from Pakistan? Khatvei le vang English a phatecha in, Lhinglal lhasam a them jong kahipon, hijongle khatvei hi phatecha in hin sei inge kating phat ho kahin nei thei ahile. Ka kong, ka kong, ka kong na. Ka kong ka kisuhkhah ji ahi. Ka chan a vah thei ji lou hi tulai. Adap le, ti kisuhsat ji lou le khat ji le. Yes. Iska from Assam. Okay, brother. Chemtat pu, Sir Lungneo hi vo. Asum a la kahin kithopi jou tapon, taona nen panpi nauvin. Hinge, taona nen hin panpi jing uvin. Sum le pai tu thei a pang ding, i tu thei nikho um ding, i tu lal nikho um ding ahi. Kiphat lam lou ding ahi. Ka power bank kichai ding ta. Oh. Sum thot ning, sum thot jing theina. Hinge sopi na thot jing theina lai. Keima koma na hin thot nom ahile, previous video a chun vele chun, injo lang ka sei tan, hin long nan sei thei lou ding ahin. Contact number khu vele chun thumbnail a khun, 936613350 ending 350 na digit thum chulai kichai pa khu kei number ahin. Hilai na hin thot thei ahi e. Keima in ahung kichi chat phat na hile, kimsel a ka thot ding ahi e. Tuta jongle, he nom hon sum le pai ka thot no khat. Hoilai a WhatsApp mo dunga ka update pon, keima personal a ka update nin, tuta jongle a main pi in YouTube ma, tua, thumbnail a ka koina muna, hiche video a khu comment section khun velou chun lai khun donor list, kati kipanpina, hin pe ho list keima kona hung kithot ho, keima koma hung kithot ho chu hilai a khun ka koi e. Injo teng jongle update kahin bol be nalai ding, tua jong hi ahin thot jong um in, ahin thot lou jong um, sorry, ahin thot jong um in, ahin thot jong um nalai kati na. Tua hi Nungku sang. Okay, kei jong jana sang pen kahin pe e. Wahengbam Rajkumar, dap kasa dan chu. Sing. Kei Moreh ho kahin, rapist ho. aka kisonpiu anan chu keiho duty ni in jong yehsan ho Moreh a dingin ahin pu in, kalung na behseh in kadip man, kadip kaman in khet di kakou e, kato kalu in, ajai na um chan u chu. Nahung de tam. Pachat nom e, tahchanu. Pan nalah na ho nahin sei in, pachatna sangpen kahin peh uve. Chulanga mi atam thei pen in mi hung kitol in, tua hi kidin tia jing lai tah khat ahi e. Tua, eiho lah hi, minpi in neh le chah ho hi, ijakai lhasam te ahiuvin, sum le pai lam lhasam te ahin, ahol thei hon, pi thei thei, to thei thei, akah kum nahin to diu. Keiho in duty kabol jeh uva, nanghon sum le pai nahol thei u. Nanghon sum le pai nahol uva, nahin thot jal uva, keihon jong duty kabol uva, gamgi inga thei u. Chutah in mun a um nu le pa te hon, akah le an ahung hon uva, akah le an ahung thah uva, hiti ho kimanchah to le le jeh uva hi imachal jing u ahin, hijeh chun, lungneo na ding aumpoi. Choikim YT, Saibol lang thilsoh nu te ho kibolna chu lamkai langa kona ima plan um nailou ham, lungnat vang a uva um val te, bro. Lungnat um e. Kathang tom leu e. Lamkai lang hoa vai plan chu um nante. He ko Kuki a pol ho chu um nalai dan ham, bro. A um nalai ve, noi lang hoa khun um nalai ve, na kinopi jing nalai ve. Injo chan in jong chun live kahin bol na masang chan in jong chun. Tua hi ipi ti them mang khai pon. Gamla a pachat um mong mong e, nute ho vang chu, nute nungah ho pachat mong gamla a dal lut jing uva, ano jing u hi gam a. Ipi ti. Nute ho panlah dan ho hi, pachatna aumin, kithang-atpi jong aumin. Chutah jongle, in muna um pate, sopi u le nao ten hethem uvin lang, naji nachate ho hi genthei hahsatna thoh ahi. Hijongle, hi tuni khoa igentheina ho hi, imacha hi nailou ahi. Achi, ahung chi ding nikhoa jong hi genthei hahsatna isang khoh jo cheh cheh thoh nalai mai thei. Hinla, tu nikhoa igentheina ho hi khonung tin inopsahna ding u ahin, itu ichate ho nopsahna ding ahi e. Tuni nikhoa eihon itindoh lou uva, eihon ihuhdoh jou lou uva, igamsung ihuhdoh jou lou uva ahile, eihon achesa phatna ipu ipate ho ini oimo bang uva chu itu ichate ho eiho ihin oimo diu ahi e. Tu hi aphat ahin, nute ho duty dinga hin sol a, chate ho duty dinga hin sol, pate ho jouse jana sangpen kahin pe uve. Lam Haokip, hi, hi. Tingneo, Tingneo, sorry, Tingneo Haokip, Tingneo Haokip. Che ho hi tua lamkai ho pang. Che ho hi ahi tua lamkai ho pang lha. Sopi Tingneo, nei, Tingneo, khatvei nei hin thah sei thei ting ham. Lam Haokip. Hi, hi. Lamkai ho panlah nan ti hin tin bro. Hi di dan ahi. Wahem bam. Ipi na ham. Walai ka kya na ka ni. Lam Haokip. Hoi. Hai, hai. Chamtat Pu Vaiphei. Sana loi ho um lou ham. A um uve. Lai a kichol loi, ahilou va duty loi, itai um u hi in. Kei duty phat kichai a, a duty phat kichai chai a, an kan ni a, ahi in. Chu le pot di hung kiti mai thei kit in tin, keiho hi tulai hi ka ha pot nouvin. Pi hile, Saibol a nu te ding hon ha tauvin tau hiti. Amaho in hiche lai hi a in huhdoh jou lou uva hile. Tin doh jou lou uva hile, boina sangtah i to diu ahi. Amun chan hin, arms in kium lou hihen lang, amun a khu gachi a phatecha hi, hin vetsah thei ahi in, hinla hichu hi. Ka bol nom poi. BJ Chongham bro, thal kichoi ja kimangcha thei lou vang ana lheh e. E, lungneo hih da bro, manchah nikho hung um ding ahi in, tu dinmun a hi, nute ho panlah nikho um ding, arms in panlah nikho um ding ahi in, keiho jong ka thangtom uve, ka laina uve, bol ding chan gei jong ka lungtup uva um ahi, hinla. Thil hi, a bol ding dan um ji hi ji hin. Lamkai ho thil gon gon hi jana pi a bol hi phat ding dan ahi e. Hung bui, hung bui dungjui a. I um tho tho diu ahi. Lungneo pou te. Tear gas kap kap ta. Chingneo channel. Apa taona kan kop jing uve. Kipa mi taona chu hi apoimo pen, akingaichapi pen. Langa thil ahung gin ji le. I lunga. Saibol lang thu vang chu hachang tha um ji. Tuni Saibol lang thu vang chu hachang tha um ji e, hachang tha vang um mama jing e. Wahengbam, na bep uva chu mithai two three ho jong kipoh cheh uvo, ka nam gollhang ho tha chol teng mum le chun kidoh ahi jing. Kei jong ka bag a mithai ka kipoh jing ji e. Adih e. Akah le in langa tua vang ka bol ji tapon, khat kon le, ahilou vai le sa hung kineh kom le sagop ho khu ka kipho ji a, plastic nga khu, amit ho ka mal di ji a, plastic nga ka kipoh ji a. Hichu lhal teng ho le, themkhat nai ni ahile. Tha ol a ol, chutah mithai na sei chu adih, adih hi. Sir, Pathen in na umpi jing hen o. Nge, nangho jong na umpi jing. 50% kimang lou da mo. Data 50%. As. Ka ngah, hoi mo Rajkumar, hoi ana chi kit ta. Ka chim them ta hi. Kan ngah de ta hi. Thinghoi Khongsai. Thil sutna dinga thil ka sat ahi e tua chu. Thil ka het pat pat na thil ka bol lou le, injo lang pha le. Ka het, injo lang pha le. Ka het kit ta ka hi mil pang jal dei te. Ipi le, tu dinmun a hi, hichan chun, hichan hi na ngau hitin, ka sei bang in, GPay ho a panpi nom nei um ahile, previous video chu ve uvin lang, digit thum, achaina thum 350 kichai chu kei a hin lai pen lang chun ahin thot thei u. Khat pen chu limit kiti nalai ham imacha vang ka hepon, kitho khom le le u hitin, nute agenthei no khu dom jang khai u hitin, dama nilhah lam teng le phat ka hin nei le. Phat ka hin nei ahile, ka hin bol ding phat ka nei lou le vang ka hepoi. Hichan chun ana nga tau hitin. Sir, hung ha pan mai uvo, hung ha pan hangsan. Ole, taun ang kigel doh to jing u hiti ve. Ngah ding kati le koi ham. Chun. Na sang ho hin. Kiki le phalou ding ham. Konu ten CFO kom a chu gamla mun thip lai lai. Ja lut din ati leu. Ju le na bui. Diu hi ka chateu mun tin na ka u ngah in um uve ti leu. Ti ang chu ti thei hi a lampi pi um ding te. Live che kit u te le te anu me. Oi hang bam. Hinge nilhah nang le che kit u te ven condition ipi um a. Hicho chu hin tin hin la ka hin bol lou chu ka sei thei pon. Comment ho tuchan gei hin bol jing ho na chung uva kipa um in, imacha bol thei, sei thei ka nei pon, hijongle akah koma hile kitilkhou tuna diuva, phat on ka nei kom kom le ka hin bol ji ahi in, keiho hi, ka kipha niu ti ding hitan tin, ka lungthim u hi. Le hin thil ka bol nom ji in keima hin mi jong chu ti ding hin. Akah ni le i pao nom lou nikho um. Akah ni le thip ben a i kitun nikho um. Akah ni le mut kisuh mo tenga ki um ni um. Hitia hi kitol le le ahi ji hin. I lunggel jong hi. Ahi ni dol am hi in. Chuti jeh a chu i mut kisuh pet ho hi len lhangpi a kibol ji. Phat on kinei jong le i pao nom lou na phat hung um ji ahi in. Ka sei bang chun achaina pen in, chulai a number, ka number ka pe keima number 350 kichai. Hicha chu, panpina nom hin pe hon jong, ana hin pe thei jing lai u hin tu dinmun chan gei a hi, na hin pe jing lai thei u ahi e. Ahin kikha teng le vang chun, hung tan chat jing ding ahi tan, phat hi chomcha bou a um ta e, pan la nom ho welcome ahi jing hi tuchan gei. Dam silsel uvin lang, nabonchauvin umna nikho pha man nom cheh uvin lang, nu tia dingin atao thei chan tao uvin lang, bonchauvin luma um u chun tao u tiuvin, houin a kikhom thei tao u tiuvin, gal kipat chunga ho, khopi sung ho, athong jeju a taona ogin ho aum tabang chun tun jong umsah pan kit taute. Taona ogin athip phat na hi Pathen phattheiboh jong ichan nau ilhom ngam u tam ti lungput jong lunggel jong um in. Hichun taona ogin vang thipsah pou hite, nabonchauvin dam silsel uvin lang, i umna mun cheh uva dam silsel utin, aban kit video lang le nakimuto jing tau hite.